Berbagai lomba dilaksanakan Sekolah Dasar Islam Sabilal Muhtadin Banjarmasin dalam rangka memperingati Pekan Muharram 1443 Hijriah wan hari ulang tahun Republik Indonesia ke-77 tahun 2022. Salah satu lomba nang dibari ngaran Sabilal Class Bonding Day adalah lomba menghias bekal anak. Kegiatan ini erat kaitannya dengan bekal nang disukai si anak karena sebagian anak ada nang kada katuju makan sayur. Berbagai kegiatan lomba dilaksanakan bagian Komite Sekolah Dasar Islam Sabilal Muhtadin Banjarmasin dalam rangka memperingati Pekan Muharram 1443 Hijriah wan hari ulang tahun Republik Indonesia ke-77 tahun 2022. Salah satunya kegiatan lomba nang dibari ngaran Sabilal Class Bonding Day adalah lomba menghias bekal untuk anak. Lomba nang sangat menginspiratif, nang pesertanya pun hanya dibatasi 10 urang ini diselenggarakan di salah satu ruang di SD Islam Sabilal Muhtadin Banjarmasin jelang tengah hari Rabu 17 Agustus 2022. Salah seorang juri, Rina Dini Basrindu, wayah ditakuni Prima TV memadahkan, kegiatan lomba menghias bekal untuk anak ini adalah salah satu kegiatan Pekan Muharram 1444 Hijriah nang dikaitkan pula dengan perayaan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-77. Menurut Rina Dini Basrindu, kegiatan ini erat kaitannya dengan bekal nang disukai oleh si anak karena sebagian anak ada nang kada katuju makan sayur. Di sinilah akan terlihat bagaimana kuitan anak bisa menyajikan sayur dengan kreasinya supaya anak-anak akhirnya katuju memakan sayur. Rina Dini Basrindu menyatakan, bekal nang disiapkan untuk anak ini kada lebih dari Rp25.000. Karena kan kita di sini SD nih, anak-anak perlu bekal. Jadi bagaimana cara anak itu memakan makanan yang disiapkan orang tua agar higienisnya inilah terjaga gitu, seperti itu. Kriteria penilaiannya seperti apa? Mungkin dari segi penyajian itu seperti bagaimana cara mengolah sayur. Sayur itu bisa, yang anak-anak kan mayoritas nggak suka sayur tuh. Iya. Jadi bagaimana anak-anak itu bisa memakan itu sayur gitu loh. Jadi vitaminnya tuh ada, karbohidratnya ada, semua komplit dalam paket itu. Jadi pesertanya ada berapa, Bu? Untuk ini ada 10. Ada 10, Bu. Yang dipilih nanti berapa? Tiga. Tiga yang dipilih. Oh, jadi yang tiga itu akan dapatkan hadiah, Bu, lah. Bu, untuk yang ke depannya nanti apakah ini akan berlanjut terus, Bu, untuk kegiatan acara yang ini? Mungkin berlanjut, Bu, lah. Iya, insya Allah. Insya Allah, karena kan kegiatannya bagus nih, perlu dilanjutkan terus ini. Perlu dilanjutkan terus, mungkin akan ditambah orangnya, Bu, lah. Nggih, mudah-mudahan nanti di lain waktu tambah banyak pesertanya. Mungkin waktu kita sini juga lebih banyak, Bu, lah. Nggih, karena ini kita versinya. Dalam lomba menghias bekal ini terpilih tiga peserta nang masing-masing mendapatkan hadiah nang dibagikan di panggung Sabilal Class Bonding Day.